Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An Ziyad ibn Hudayri qala, qala li Umaru, hal ta'rifu ma yahdimul Islam? Qala, qultu la. Qala, yahdimuhu zallatul alim wa jidalul munafiq bil kitab wa hukmul a'immatil mudillin. Sahhahahul Albani. Aya niyan toman a manga pagari ko sii kano agama Islam na si Ziyad bin Hudayr aya niyan pitharo, na aya kon pitharo ni Umar bin Khattab srkaniyan, na aya ni Umar bin Khattab srkaniyan, nginto katawan ka bon ngin i pakabinasa kano paras o agama Islam. Na aya nan tharo ni Ziyad bin Hudayr, di ko tig iyan katawan. Aya pitharo ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yahdimu zallatul alim. Aya lon pakabinasa kano paras o agama Islam na ikaisa na kalimbanan o migkataw. Wa jidalul munafiq bil kitab. So katapalawanan o taw a munafik kano kitab. Wa hukmul a'immatil mudillin, so kapangokom o kaonotan. So kokoman o kaonotan anto, aya niyan maana na tading. Kagiya na kami to manga pagari nami sii kano agama Islam. Aya ba a bitiyaran, aya niyan pakapayag na pakabojang atawa ka pakakalat sa kano paras o agama tano a agama Islam. Ikaisa anto na zallatul alim. Aya pitharo a zallatul alim, qala al-Munawi, fi'lul khati'a jahran. Aya niyan maana na so kanggalbk o taw a migkataw sa kadosaan atawa ka kalimbanan, mapayag, na anto ba i kowan anto, zallatul alim anto. Aya niyan maana na opama na mutaba'atuhu alal khata. Opama ka so taw ka maito ba adn mailay niyan a migkataw sa kano agama opama. Na ilay niyan i kanggalbk sa di kena mapiya, na aren anto na inonotan iyan, aren anto na kinowa niyan a kadaloy, aren anto kinowa niyan a tindeg iyan to sa opama aren anto na kalimbanan iyan. Na kagiya na kami to manga pagari nami sii kano agama Islam, na opama ka aden mailay tano a migkataw sa aya niyan maana na pakanggalbk sa di kena mapiya atawa ka pakandosa, anan to na pakanggalbk sa di kena mapiya, anan to so kamamanosiya niyan manga pagari nami sii kano agama Islam. Aya wajib sa rktano na di tano panilatilan atawa ka di tano sa aya niyan maana na aren manga taw tabiya-tabiya bo na pakailay sa na migkataw, na limbang bo na kaisa na aden anto na ped i kapiyanan iran. Di kena maito manga pagari nami sii kano agama Islam. Sa kitano na opama ka aren manga maito ba a mangailay tano, na aya kawajib iran sa rktano na indoa tano siran. Ibangani tano siran sa aya niyan maana na totolon o Allah, ikadowa na amponen so nanggalbk iran anto a di kena mapiya. Kagiya na manosiya bo so taw. Manosiya bo. Pantag sa kinanggalbk iyan anto sa di kena mapiya na to so kamamanosiya niyan manga pagari ko sii kano agama Islam. Ikadowa manga pagari nami sii kano agama Islam, na opama ka makailay tano sa maito ba, na di tano nggolan, aya niyan maana na kabansaan tano so na migkataw. Ka opama ka ilayn tano, niya ba i na migkataw ba niya ba sa kano agama tano a Islam. Opama ka di kena siran, opama ka da bo na migkataw, opama ka di kena bo siran pinajawaban o Allah subhanahu wa ta'ala, aya niyan maana na kinagkataw niran atawa ka makapayapat so kataw niran. Na antain ba sa rktano, antain ba i opama sambayang sa minatay, antain ba i mag-imam sa rktano sa omanggay, antain ba i mangotba sa rktano. Na kagiya na kami to manga pagari ko sii kano agama Islam, na di ka somandanga i kalimbanan iyan anto ka aya ka man ilay na so kapiyanan iyan. Na aya ikadowa, na jidalul munafik, so katapalawanan o munafik sa kano kitab. Na aya opama niyan na niya ba ganggola tano niya. Aren anto na itapalawanan o oman i isa so rkaniyan a kapita, anan to apiya di pakatito na itapalawanan iyan. Na aya ped a kinamaana o manga ahlul ilm sa niya ba, na yudhhiru sunnah wa yubtinul bid'ah. Ilay ka maana, aya ba, niya ba i kinamaana na ped kano na migkataw na ipbayag iyan tig iyan so sunnah na ibagnaan iyan menem so bid'ah. Aya niyan ba into ba maana manga pagari nami sii kano agama Islam. Makatongka bon sa manosiya, tabiya-tabiya bo Muslim i klim iyan sa ginawa niyan. Aren anto na mapayag a bo na i kanggalbk iyan sa sunnah, ogaid a pamagnaan iyan i bid'ah. Aya niyan opama manga pagari nami sii kano agama Islam. Na aren anto na opama ka na oma i kinambata sa rkaniyan, na aren anto na aya niyan tharoon sa kano ginawa niyan, na aren anto na niyan na pagandori ako bo di kena ko pmbirthday. Na aren man amanto pinatayan opama, na aya niyan ato tindagan anto, aya niyan kowa na sa kano ginawa nin. Na di kena kay penggaygay man sa telo gay, di kena kay pempito gay, di kena kay pempat polo gay. Ogaid a papegkangkang iyo bo sa taw. Na lay ka man anto, ibaganaan iyan so bid'ah. Ogaid anto bo mbay kahanda nin anto. Maana nin opama na mininem ka sa makalangot, sa baginem ka sa makalangot, na iyanan ka niyat, na ig, na di kena maito manga pagali nami siya kano agama Islam. Ta ini pembabalaan ka. Pembabalaan ka so Allah Subhanahu wa Ta'ala, giya ini nan sa pamosongan ka nan. Kagina ka maito manga pagali nami siya kano agama Islam. Di ka ren ipedtapalawan a ilka anan a galbekan a bid'ah. Ka apiya ngin den a di ka ren makagaga ka da ren a benal dalil ini opama ipedtapalawan anan bid'ah anan. Anday ka ren tawbat ka sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatelo manga pagali nami siya kano agama Islam na hukmul a'immatil mudillin. Na niya manomba so manga gangaonotan, so kagaonotan, anan to manga okom sa di kena pakatidto. Na aya ped a gasogatan iyan ba manga pagali nami siya kano agama Islam na so kamal. Aden anto na mangombal sa rekanin a kokoman. Aya ka, aden anto na mangombal sa rekanin a kokoman. Opama ka aden bitiyana na mangombal sa rekanin a kokoman. Inonta ka bo na agama Islam sekanin. Agama, aya nin bo na agama na agama Islam. Na so kapangombalin sa kokoman a da makabetad, da di kena kokoman o agama Islam na loba galat so palas o agama tano a agama Islam. Loba peggalat manga pagali nami siya kano agama Islam. Aya wagib sa kano kamal na o mangokom na mapas midsa sa kano manga lokes tano a na magkataw sa ngin i kokoman ini miyaba siya kano agama Islam. Ped pano manga pagali nami siya kano agama Islam. Na bagingatan tano sagona hukmul a'immatil mudillin. Na pembuat sagona i manga taw ba niya ba, aya nin salakaw i kepitin. Aya nin maana manga pagali nami siya kano agama Islam. Na Islam bon sekanin, ogaid na salakaw i kepitin. Aya nin opama nin to na niya ba, aden ba niya ba manga taw. Pamakin iran i birthday, pinamakin iran i kapenggaygay. Aden niya ba manga taw, salakaw i kepitin. Na pamakin iran manga pagali nami siya kano agama Islam, ogaid anto ba na tading den ba into ba. Di kinan to gapakay siya sa kano agama tano a agama Islam. Sabap santo na gaonotan into a tading. Na niya ba manga pagali nami siya kano agama Islam, pakapayapat ba niya ba. Na aya nin manggola, na mapiya i ginawa na manga taw, ano, aya nin monggalbek ka kapenggaygay go kapembirthday ka, aden a sandigan iran, aden a dampil iran sa mamba i kepitin. Ogaid manga pagali nami siya kano agama Islam na apiya andaw nengka ren irin sa kano manga salafus salih, taman sagona sa kano kowana tano, kepit tano Ahlus Sunnah wal Jamaah, na anto ba galbekan iran na pinamakay, na da ren a benal into, ka da ren a benal makasogo o agama tano a agama Islam. Ogaid ingati ka manga pagali ko siya kano agama Islam i niya ba manga taw. Ka itapalawana ka nin. Itapalawana ka nin kano lekanin a kepit. Inonta ka bo na omain ka ilen ta so manhajus salafus salih, so Ahlus Sunnah wal Jamaah na sibay den a benal manga pagali nami siya kano agama Islam. Di ren a benal gapakayan manga pagali nami siya kano agama Islam. Kagina ka maito na niya ba, na mapiya benal i niya ba i manga kadalili na manga taw. Opama ka da ka kapamolay na kepit a mapiya, Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahlus Sunnah. Na makowa ka nin ka mapiya a benal i kadalilin sa Qur'an, mapiya a benal i kamaana nin na makapalitiyaya ka. Kagina ka maito manga pagali nami siya kano agama Islam. Na anto ba i ped a pakabinasa. Anto ba i ped a pakabinasa kano palas o agama tano a agama Islam. Kagina ka maito manga pagali nami siya kano agama Islam. Na niyan a patadem sa lekitano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.